Busu. Ka yɛli ti ka ti ʒiya, ka ti ʒiya. Eh, gafara sarki. Wai, MP, a maraba. Goya. Eh, goya. Oi. Na, tuma bɛ wula. Na, ni zozom gili. Ankara nim maa bɛ wula. Na, a kpamba maa. Na, ʒiindi taba. Na, na. Foi MP foi in jama be wula. Bawla ka yingola je. Alhaji. MP gama ke bɛ wula. Ai wai ko mala la. De ma de yɛla yɛla ma n tiɛha n yuya do. Eh, din ka ti na ku yɛri maa, yi dɔŋ a yi saha, yi ni tirila saha ka chana. To a ti ku yɛn paana yiŋɔ saamba ban bɔŋɔ kpɛna ban bɔŋɔ yira ban bɔŋɔ maya a Laa nyɛli. mi yɛli fuhi naa mali alikauli. Ʒini maa. Din be shɛm maa gba yaa minista yɛlifu naa ŋun ni kpalim be shɛm maa a ku kana yiŋɔ ka bi nya naa ka kuli nya o. Di naam maa. Di naam maa. Bawla a nyɔɣu soli ni Jama. Nachimba nuu bela a bee nachimba bela o nuu ni nachimba bela o nuu ni paɣasara bela o nuu ni yiŋɔ do nyaakura ni paɣa nyaakura zaa bi bela o nuu ni minista bia a daa naan zo ti kuŋ na ma bi daa gbahi ti fɔŋ ŋɔ nachim pola maa pili biɛɣu Ni wula? Ni bi zaŋ ba n-di di chuɣu. Ni bi zaŋ ba di chuɣu. Ka di daa di. Bawla yi di. Oh. Wishaw. Ana barka. Ana barka. Ana barka. Ana barka. De umoya. To. Nti a saha maa ni di kani maa ti bee niŋ yɛltɔɣa waɣila. To. Ye saha shɛli kam zaa maa konyurila ŋun dolila ko gaɣa. To yi ŋɔ mi ni ʒiya ŋɔ ka di nir kul bɔri nachimbaligu ŋɔ ka m pun yɛli maa, ka di paai di paala di yɛlifuhi na. Yɛtɔɣili kani. Yɛtɔɣili kani. To m mi ni yaa kana ŋɔ maa, din daa lan niŋ shɛm la, lala ka n di yaa lan kana ŋɔ maa ni di deei di lan lɛbigi ka a yi yɛla vooti maa saha yaa paai. Insha Allahu, di kul mirila di ninkpatina. Lala. Di zuɣu maa mi ti tuma maa ti daa bi tooi naai shɛŋa ka bi tooi pili shɛŋa. Di zuɣu ka ti di bɔri ni di deei bia la pita a nyɔɣu ti ku bahi chuɣu din pali. To di nyɛ shɛli din ku tahi ma na m-bala. Yɛligu bia. Wulana. Wai niriba maa yaa bala. Hello. Ni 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 call a back yaa. Eh, min yɛli vuhi naa n-na mali dee fiila ni kɔla. Eh, oh. Bo. Yɛli vuhi. Eh, wulana. Dagbamba mi yɛla bɛ yɛtɔɣ shɛli yaa. To. Ni kɔra yi gbaai daɣiri mɔɣili. Naɣila saa m-buli. Laa n-nyɛ li. Eh, ka MP n-ʒiya ŋɔ. MP? MP ni o daa ŋun la nogala ni o ka nobihi ka bɛ baŋ nogala maa shɛŋa ti ni niŋ nogala koma din bu. To. Yɛligu naa ka a ni ʒiya ŋɔ. A ni daa mali a ma paɣa kpɛm kuli. To. A daa bi yɛli bia ni o yɛli ŋɔ. A mi baŋ a mi yɛltɔɣa maa daa paagi. Di daa paagi o maa a ni daa tim ma bia sani di daa paagi o. O daa kali na. MP daa paagi a. N-ŋɔya kuli maa daa malimi naai ka naai ni. Ka ŋun yɛla, ŋun daa yɛla ŋɔ. Din niŋ maa zaa, ai, eh, DC daa ti ma lahabali. O mi o daa bi tooi daŋ na la nyabu. Ma din yɛltɔɣa na beni. Ka din ka n lee bɔra. Eh, din Yiŋɔ yɛltɔɣa na nachim beni. pola maa yaa, yiŋɔ nachim pola maa, bɛ shɛba daa pirigimi zani ka ka vooti bu piipia, bu pishi. A zuɣu. A zuɣu, bu piipia. Bu pishi ka bɛ shɛba daa vooti. To. Amaa bɛ ni vooti maa, ka a kpuɣi ba alikauli ni Naawuni yi chaŋ a kpe palimɛnti maa, To. zum polinsi a ni kpuɣi ba, zum laayɔn a ni kpuɣi ba, Zum neesinima. zum neesinima a ni kpuɣi ba, zum safiyanima a ni kpuɣi ba, zum chichanima A ni a ni kpuɣi ba. Ka bɛ vooti bu piipii maa ka a kpe. N-ti kana Sakibia, bɛ mɔŋla bia saɣi kurili. Eh? Bɛ mɔŋ o yɛli kurili. Ii! Ku chaŋ ti tɔɣili ka a deegi a galimi. Ka yɛli ti ni a nyɛla Maka duu bee o? Eh, a daa ni Maka duu nya. Ka zuŋɔ a ma ni be duu ŋɔ. Ka a ma ni be duu ŋɔ maa, bɔ n-ti Dini ka a niŋ? Ma di so ka n yɛli maa yaa. Ma pa be kuna duu. N-ŋɔya. Tuma maa ma di shɛŋa daa piliya ka bɛ naai ka din kam pun zaŋ sɔŋya maa. Ihin, Di so pumpɔŋɔ yaa. Sulinsi mini zumlaaŋ mini bumbɔnim maa zaa ha ŋuna, di na be nia maa puuni. Di na be nia maa puuni. Ihin, di na Di beni. ti ka a ku di ŋɔ maa yaa, a yuma ayi n-chani. N ni daa nyɛ Maka duu maa, a nya n daa ŋɔla di zuɣu ha domin gomnanti daa na bi dira. Tɔ! To pumpɔŋɔ din niŋ ka n gomnanti diri ka n lan bɔri ni n deei yi lan labi ma n pii ma ka n labi kpe nti to jina ŋɔ maa, to pumpɔŋɔ yaa bipola ŋɔ maa ni ban nyɛ nanim ŋɔ maa ni din kam kpalim, din kam ku yɛn ŋmaligi n ninkpana. A ŋmani a ninkpana di ku niŋ. Ŋɔ maa ŋuna m-be yɛlli yɛltɔɣili ka. Yɛligu na. N-ti wahala pam a zuɣu bee? A duu bolifu kpimi bɛ o bi garigi a? A bi garigi. Kɔri so yaa MP bɛ a? Dagbaŋ mi yɛn ni dɔɣiri ka di ka di ka di kpirila ka ti mi, amaa zaŋ bahi ŋuna ti bi lahi deei li. Hali ti ni kuli ti ni yɛri ŋɔ maa gba yaa wulana, man ŋuna di pa ma yɛtɔɣ shɛli domin salo zuɣu ka m beni ŋɔ maa ni maligu zuɣu. Man ŋuna di pa yɛtɔɣ shɛli ti ma. To amaa zaɣ baligu ŋɔ maa yi mi yɛn buta ka bɛ kana ti deei n-ti ti ma a complain. Bɛ zaŋ a complain na bɛ yɛn naan ŋmari ba ya ʒiri. Hal bɛ daa ti bɔhim la bɔhi shɛli gba ni bɛ yɛn baŋ ni a ŋmari ba ʒiri ni a dapalila ti daa ti lahi nyar o kpɛm sani maa. Mɛ ya ka o chaŋ. Jɛkɔb bia. Eh, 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 Saki. Ni bɛ mi o ni daa kul ŋmɛri bolli ni bɛ lahi nyar o. Eh, din nyɛ shɛm yaa, shikuru ka o chaŋ. Yɔ, o chaŋ shikuru. Ka o chaŋ shikuru ŋɔ maa. M malila nia nyama bipɔli maa zaa ban zaa kaman. MP, ti bɔhiri ŋɔ maa, ti bɔhiri ma yɛn ti ku din ka o chaŋ ka nia shɛli a ni mali a? O ni chaŋ luɣ shɛli polo maa yaa, yɛlimaŋli pa Ghana ŋɔ ka o chaŋ shikuru maa. Di mi yaa, di mi yaa, di piligu ni nyɛ shɛm m-bala maa. A nyɛla a bɛ o? Ihiin, di pala ni malila nia ni n zaŋla o kɔŋko tahi ka chɛ bipɔli. MP yɛltɔɣa nyaɣisi bo yi damdi pam bɛ ni mali ba alahichi ŋɔ maa wulana. Bɛ ni kuli yooi wuɣibu kom ŋɔ bahi ka di kana. Tɔ! Ti shikuru duri a kpɛŋɔ di bi di li. Di lumi wum. Domi shikuru ti bi wum li. Ka a beni. M ba wulana, a nya a nya wuɣibu kom maa yoobu maa, di nyɛla yɛlimuɣisirili pam zaŋ ti bɛ palimɛnti daa pii ti mi ka ti chaŋ ka ti mini wuɣibu gomnanti ti ʒini n na be di jina tɔbu ni. Di zuɣu di din saha pam di ni chɛ ka yi ŋɔna yɛtɔɣ shɛŋa m bi tooi niŋ li maa. MP kulima. Ya di saha a yɛli ŋɔ a ti wumya ti ni bo dabisili alizuma dali a gba a wo ka a labina ka n laɣim nachimpola maa ka a deei ka a zaŋ a alizandi zaŋ ti ma. Dagbaŋ bɛni ni nin yino bi nyari so. Domi ma yɛn saɣi ti kpe ŋɔ bɔhisi na bɛni tɔ ma bia daa laɣim ka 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 gɔhi ka a labisi ma di viɛligi m maha. Ka n ni ka ti ala ka yɛn piti maa. Kɔbishii ni pinu. Di pa taali MPT ti kɔbishii ni pinu. Bɛ ka laa. Ba din ni ŋɔ zaa bela yɛltɔɣa MP daa kana o ti puhi yɛligu na. Ka kɔbishii ni pini ka o ti. MP kulima ala ya na maka du. Di viɛla maka du. Nachindaligu maa bee Alizuma dali labina. Din laɣim ba ka a di ka di ba alisama. Amaa di yuya ni a di nya ba yɛli ba yɛltɔɣa pɔi kam n Nyin yɛltɔɣa bela nyin sani. N waya yɛligu la wɛ Dagbamba yɛli a ni nin yili nam bi kɔri piriŋ kpana ni. Laa nyɛli. Di zuɣu a nyin yili tɔhi ba ba ti ku voli. Bɛ kuli gbiri n kuɣusi. Ka o deei li. Nyin yi bi yɛli ba yaa, din saɣi. Di pa chɛ bɛ mali bɔhisi. Wula ka a yɛli ni o daa bol o yuli? Ni ŋun bi nya bɛ ni ku maŋ di tɔm yo. Lala n-nyɛ li. Ka jiɣi yi kpuɣi yɛn nam o zaŋ li mi ti sɔŋ yɛn dan doo shee. Dinzuɣu ti yi dii laɣim ya naŋgban bɔbigu m-miiri dam, ka a dii tɔɣisi ba bɛ nya bɛ maŋ ni yɛli fo ni a gba bi deei li. Dinzuɣu a kuli ya. Din beni m-bala hɔ. Yuŋ maa ka n sa chaŋ diɛma ni, bɛ ni sa diɛmdi paaki ni maa, ka n chaŋ ni n kunna, ka Wumpini mini o nyaaŋa ka bɛ sa bu ma. M bu a? Ni bɔ ka a niŋ? A, n sa bi niŋ o shɛli, n sa bi mi ni n niŋ o shɛli. Wumpini ŋun sa m-bala, ŋun be di Hilltop. Hilltop, ŋun kɔhiri Eunice maa. Kɔhiri Eunice maa, ŋuna. Wumpini maa ŋun sa m-bala. Wumpini lan kpɛla, Amaa wumpini ya. volunteer n-nyɛ o. Yɛltɔɣa maa din ka ka a daa nyɛ voli ma voli tɛri ka laa ka bɛ buri maa. Oi! Yɛltɔɣa ŋɔ kpari. O o se yɛm ni o bɔrimi bee yɛltɔɣa shɛli ti beni ka o di gbaaga bura. Ai. Ŋɔya yɛlivuhi. Wula na? Yaɣa chaŋ zuŋɔ. Chaŋ zuŋɔ na. Yɛltɔɣa maa kpari. Ŋun pini tum yɛltɔɣa shɛli din Amaa niŋ ŋun pini yaa. ya. A yi sabi a sabi yɛl o shɛli. Ai sabi. O mi sabi yɛn ni o bɔra. Domi paɣa mini doo sunsuuni. Aha, o sabi yɛli ni o bɔra. To Naawuni chɛ ka o kara. Kum maa maŋa. N ku shini ba ka bɛ zaŋ n ya ŋɔ ni bɛ zaŋ n zaŋ lɛbi yɛra yɛra. N ku saɣi ni ku yina ni yɛn malila Dagbaŋ tabili Tamale maa shee m-mal li. A nya bia buri laa maa ni wula hali boori bili gba bɛ ku lan bu o laa. Oi! Binkɔbigu n-nyɛ zuŋɔ. Gomma. O bia. N chaŋ ka o ʒiri o unit bini maa n-kɔhiri unit maa. Oi! O bia. O kana. Oi! O na ŋun kpɛhi ŋɔ na. To a la ti wumla. Sarki naan deei suuri. Ami. M mini o m-beni. A mini ŋuni m-beni? Bia ŋɔ? Ŋun bipuɣimbila ŋɔ m-beni. A ma m-bala? M ma m-bala maa. So o yi o saha shɛli kam ni o ti o ti bɔri binshɛɣu ka o kanna sani. To. To ka di niŋ ka to lahi ŋɔ ni kanna o kama ti yɛli ma ni n nya bɛ ni yɛn pa lihi shɛm. To. To bɛ mini bɛ shɛba bɛ yuundila o ninni. O mi ka gbaai li. To. Ka m buhi o ya wula n-nyɛli? Ŋun yɛli ma ni bɛ nyɛla piɛɣu ni na kɔhi so n-nyɛ piɛɣu ti ba. Ti piɛɣu ŋɔ mi ni di nyɛla miliɔn ni pirigi. Mi to di niŋ shɛm maa n gba yiŋa n yɛn pam, amaa deei miliɔn zaɣ yiŋga n-lee kuli a ni nya a kpamba maa bɛ ni bo pirigili pahi ka di deei di da piɛɣu maa. To o ni ye neen shɛli ŋɔ ka o yɛli ma ni hali ka o ka deen shɛli din yɛn puhi chuɣu maa, di zaa n-nya n da dimbɔŋɔ maa zaŋ ti o. O ni kuli ye shɛli ŋɔ. M mini o n-chaŋ ka o ti piila dina ka n da li zaŋ ti o. To Sachi ka laɣa bihi m-bala. Kpalimli tusayi ni kɔŋ. A yɛn bɔri ka laɣa bihi lihima. Lihim bɛn chaŋ bɛ niŋ tabili. To ka n da li zaŋ ti o. To o zuɣu ŋɔ kɔŋko malibu ti ni chaŋ nimaani ka bɛ ni kpalimli tuhili. Kɔi! Sachi ka m bo ka m bo n-zaŋ ti ka ka ʒi n-gul o ka bi niŋ li. To o mali foon maa n da lala foon maa ti o. To o yi ku yɛn kani o yɛn kamina di ti nyɛla o o o o bukaata di gbaai O ma. bɔrila Ka o binshɛɣu kanna sani. ɛɛn. Kuma sa sɔɣu maa ɛɛ afa so be Ankara ka bɛ booni o Batman bee Saminu. Saminu sa n kana. Yili yi nima. Ŋuna n kana ni o ti diɛm diɛma. Maa ŋun mi FM ni ka bɛ Sɔɣu maa gba sa wumla FM ni. To o ni kana ni o ti diɛm diɛma maa din nya o ya kana. N ti yɛli ma ni di be kamani zuŋɔ diɛma maa ni be shɛm maa di simdi ni ti zaa be nimaani. To. Ma yɛli n ka alaafee n ku to ŋɔ ni mi ni mi yi bi chaŋ o ka o yɛn niŋ shɛm. To. To ti ni paai nimaani Ti ti zaɣ yiŋga kam nyɛla kpalimbili kom, kpalimbili tooli. A gbaaya? Ti ti zaɣ yini. Kpalim tooli VIP kpɛbu shee m-bala maa. Domin je ni mini o be luɣ shɛli dee Ganiganiya m-beni. Di saha n-nyɛ ti kpe VIP kpalimbili tooli, o kpalim tooli n-kpalim tooli tusaayi bala maa. Di saha n-nyɛ bɛ tooi kasɛti zaɣ yiŋga ni unit. Ka n bɛ ni ti lala kasɛti ŋɔ maa ka n zaŋ o din ti o ka m mini o zaa ʒiya. To ti ʒimi ka diɛma ŋɔ ti wum ka n yɛl o yɛli di ŋuna mini o tɔɣisigu di zami kaman o yi naai ti yɛn kulila yiŋa ka ti zaa ha bukaata ti mali. To ka o yɛli, To ni ti ni chani maa ti doli ni kum mali o mi ti chali Ababu paɣ so bɛn kɔhiri shinkaafa ka booni o Rabi Mata. Oo, ma Mata. To. Hamza mama. To ka ti chaŋ Rabi Mata ŋɔ ka n ti pɔbi shinkaafa ŋɔ. To. Hali n niŋ baligu di mi ŋun bi tiri nim yo ŋun bɔrila kpaan yaaŋa mini bia maa. Oi! Sachi ka n dari zaa ha zaŋ ti o, ka ti kuni ha ka ti ti paari ti ku chɛla yiŋ kpe ni kpe. Ka o naan yɛli ma ni di be kamani ti ni chaŋ diɛma maa ni maa, di wumla ŋuna. Di zuɣu m pahi suɣilo ka niŋ li biɛhi ni. Mɛ ka lala ka ti tɔɣisi. Di tɔɣisigu gbumi kaman ŋɔ kana ŋɔ maa. Di ʒimi ni kamani ti yi niŋ ŋɔ maa zaa ha, di simsi ni di kuli ka n gba dini m bukaata ti mali ka di ti lu viɛnyɛla ti ti. Ka a ni lan yɛli shɛm ŋɔ maa di saha di bi tu. Aya afa nyin chɛli a niriba mi a pam a mi a bɛ o. Domin ku yɛn ni ŋun pini ka m bɔhi amaa ka ŋun be chɔɣu yɛ palisi ni ŋuna ni ŋun kɔhiri units maa mi ai ŋun pini o bi sɔɣiri ya ŋɔ. A nya a ni kɔhiri a unit maa unit din dabi ŋuna bɛ ni kuli darila bɛ kpahindi a sokam mi a pam m piri ba. Paɣisarila. Ŋɔ maa zuɣu yi zaa zuɣu fitiŋa. Chief Sachi ba. E paɣa zuɣu nyin daa yɛli nyin daa puhi wanzam ka o guni o. To. Nyin daa puhi wanzam ka o guni o. Eh? Cha. Nyin daa puhi wanzam ka o guni o. Okay, bihi ti kpe a wabiya ni laa. To a nyɛ bɛ o, ka o kana ku tooi tɔɣisi di ninni. Yɛtɔɣa ŋɔ nyɛla yɛtɔɣ piɛlli, ka a naan niŋ nuɣiso toli, ka di niŋ zaɣ pupɔra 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 ŋɔ. A ni kamani. A kana wula ka a yɛli? Yi gbaai la shaawara ni yi naai yin kuli ka di ti lu. Yɛlivoya. Bɛ o kali binyɛr shɛŋa ni o deei ŋɔ maa, o bi da li. Eh? A da, zuŋɔ maa a daŋ bala. N yiŋa so nim zaŋ a chaŋ ti pɔbi shinkaafa ti a. Ka dama ka fuhira, ka a ma daa ka yi ko ka pari li haya. A yi bi yɛri o chɛla. Eh, ban ka dama maa. Bɛ chɛrimi. Nɔhi nim ŋɔ ka bɛ kuli daa ti dee nɔhi tɔra. Bee ka laa lihi kpabu. Sachi sali bi zaba ka leen deei shinkaafa maa ka bipuɣin ŋɔ ko ni yɛn bili o la nimaani. Pɔi! Ba di su ŋmɛri maa. Din sa suui sa bua ŋɔ maa. A pooi o nuu. La ilaha illallah. Nyini. A pooi o nuu. Lala shinkaafa maa di be alaha maa yi di bi duɣiri yi yiŋa. N shi kuli. Allah kana yɛli yɛtɔɣa. Bɛ pɔŋ ŋun be ka fulaaba. Bɛ ŋun naŋgban fibgu ka kɔhi saha chinchini ŋɔ. Chɛba! Chɛba! Allah kana kpɛŋ ŋɔ. O nyiri vɔŋ ni be ka ali kɔchɛla sheeje. Yawa bihi maa ni pun kpi n-nyɛ ba, to tiri kuli bi zaŋla hankali doli yɛtɔɣa ŋɔ maa. N doo maa ni yɛn booli alahi. O a ŋɔ oi, amaa bia maa. Ŋun bi dabili, kpalim tuhili ka di zaŋ chaŋ ti kpe, ka yi tɔɣisi ni yi naagi yi kuli ka yi bukaata ka tom ta piɛɣu mi. Ghana gomnanti maa ti nyɛla alaka. Sheeje, ka a nyin ni bi tiɣili di naan yiri maa ka a ku tooi pahi zuɣu kuli ka o gba ti nya o yɛla nini. Ka sheeje ŋɔ ŋun nimbili be ka dee chɛ ba ka o ŋub neei biɛɣu ŋɔ bɔri ni o lan ŋarim. Yɛlifuuna ni kuli kpe dini ŋɔ maa. Wa de ti nyɛri ni ni saɣim ya yo. A nam dahi ba. A a yuŋ a chaŋla ti kpuɣi kuli ka o zaɣisi ni n-chɛ ka m baŋ. Ka o ŋumiya. Ka n chɛ ka o yiɣi o yiŋnim yoli a binshɛɣu a ni niŋ o maa. Wa yiŋnim yɛn yo gba yaa, o ma paɣa kpɛm maa ka di chaŋ bi bura. To naan deei suhu. Yi kpa bin ŋmɛri paɣa kpɛm maa ta paɣa o ku yɛli. Ka yi tɔŋ doli m-bɔŋɔ, kuli maa. Saashɛli kam ka a yi yo ka o niŋ karimbaa nyɛ buŋɔ, maa yɛn a buŋɔ. Nyɛ n-deei. So yi bɔhi n-yɛn ni Dagbaŋ yɛlivuɣu ni a yɛn a buŋɔ. Amaa a nyɛ bihi maa gba yaa. N kɔri ŋɔ. Bipali maa gba yaa. A yi kɔnɔ nɛli kɔŋ, a ni lɛbi niŋ nɛ kam gba laa. A ni daŋ ku laɣ shɛli niŋ o ni ŋɔ. A ni ku laɣ shɛli niŋ o. Yi yiŋ a na mi niŋ laa. Nyama, laati biili yaa, di benimi, ka wata biili beni, ka kawana daŋ beni, ka a zaŋ dahin yini yuŋ. N ku kum laɣ kari shɛŋa o kpalim tuhi tuha. Kpalim kpaŋ. Bɛ ni kpɛri binshɛɣunim ŋɔ maa, bɛ ni booni binshɛɣu ŋɔ kpɛli laɣ shɛli bɛ ni mali diri bɛ noli ŋɔ ni. A firima, chɛ a nyɛba. Ka chɛ koliba niŋ bɛn wurim na. M ba yɛhaya kpina ŋɔ bɛ ni ŋubiri chuɣutirili naɣibihi ŋɔ. O n ku chɛ pina paai pina ata n-zaŋ niŋ loba ni. Naan naan daa boli bayo ni ti zaa kuli. Ti bɔri binshɛɣu MP maa sani nyɛla MP yi kana marafa kaman bɔra. Marafa kaman bɔra ni MP dan ti ti. Marafa nima. A ni yɛli ni a bɔrila marafa ŋɔ, doli maa a ka paɣa bee ka bia, ban lee yi di ti dam ka bɛ guuri ya ŋɔ ka a yɛn ŋmaligi lihi a paɣa mini a bia a nyaaŋa, ba zuɣu ka a ni a bɔrila marafa maa. Dagbaŋ yɛlifu naa puhiri sambani. Nabihi zaa ka luɣ puhiri sambani. Chisimam, naa niŋ abarika na, gaafariya, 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 gaafariya. To. Ni wula. Gafara, gafara. Wa ka di zali ba. O wo ban ba. I mahabi. Oi. Wa dan yi maraba. Telefona wa puori MP ni o nyaaŋa. Dagbaŋ na bipuɣinsi zaa bi yɛligu na wa puori MP ni o nyaaŋa. Dagbaŋ nanim zaa ka luɣi wa puori MP ni o nyaaŋa. Dolo ban laɣim kpe ŋɔ wa puori MP ni o nyaaŋa. Na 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 na. To. Ba. MP ni o nyaaŋa paa. Ka bi mi ni kpaa maa na. Eh, di niŋdi ka ti ka ti ta. Ti bɔri ni ti kuli voomi guriya. Ka birigi mɔɣu domi afai sule maa niŋ shinkaafa maa. Mɔɣu ta dili. Tɔhiya n zuɣu ka zuɣu kam nya. Di so di zuɣu di saji MP ni o suhuri noli. Soli beni. MP yaha zaa. Domi salo salo bɛ katiŋa n bɔri ni bi ŋmaai kukoli. To di bawla Naawuni deei suhuri. Ami ami. To suhuri salo. N tiɛha fa nim mini ya pun beni ka di nyɛla yi ni tooi zaŋ yi nubili lɔbu ŋɔ dihi ma ka n deei kpɛri jina duu ŋɔ ti tɔri ti jina tiri ti. Laa n-nyɛ li. To yɛlimaŋli n tɛha ti mi ti mi piibu piibu saha maa yaa paai. To dini n-nyɛ ni kana ti paagi deei Bawula yo paagi yɛli vuhi naa. To yi ka yi dama ko nyuri lan bi dolila ko gaɣili lana. Laa n-nyɛli. To yi ka ti niŋ ti ni daa yaa lan niŋ shɛm la. N lan labi jina duu maa ti tuun shɛŋa ti ni daa tum zali soli la, ka n daa n bahi tuɣituɣili. Domin a kana ti lihi tɛha palli ŋɔ maa din gbaai kpe ha zaŋ ti to di kpe ŋɔ, ti daa yɛla yi ti mali li ka ka di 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 shiri niŋ. To tɛha goota shɛŋa na be tiŋ puuni ni ti baanjiri shɛŋa. Lala baanjiritinim maa zaaha di bi lan viɛl viɛla ka di tu ni ti labi wurim li ka me baanjiri pala. Dinnim maa zaaha nyɛla binshɛɣu din be ti nia puuni di bawula. Ni ti tumli dama tuma maa di zooya. Ka ti pilli ka naai shɛŋa ka bi tooi naai shɛŋa. M ba wula m bɔri ni a suhi noli MP sani ti ma. To n tɛha MP yɛtɔɣa zaa wumiya ka di chibira bɛ o to a va ka a va. To MP man ni boli bɔhi shɛli ni m bɔhi a nyɛla ka a baŋsi ti Biraayoogi waɣiduɣu kom ka daa kana ti di ti shɛb ya ka di ti shɛb nyuya ni shɛb shinkaafa. To ka bɛ daa yɛli ni palimɛnti ni bɛ piila kɔmɛntii ka Ashiama MP ni ka ŋuni n-nyɛ di kpɛma ni ka bɛ tahi irin bindira ni di zaŋ paai ka di ka nyin daa nyɛ ti kpɛna MP. Ti mi bi nya bindirigu maa, ti bi nya sɔŋsim maa. To a mi yi zaŋ li n-kpa alabaanyo polo bee? Domi ka n di bɔri ni m bɔhi nya nya lala bindirigu maa din kpa shɛli polo. To di pa taali. Niŋ ya ni buɣi ti kaafa. A bi bɔhi ŋɔ, MP, a ni yiɣisi labisili yaa? N tɛhiya lala dee binyɛr shɛŋa bɛ ni daa ti na maa, yɛlimaŋli gomnanti daa piigi kɔmitii ka ti chaŋ ti lihi di zuɣu ka bɛ ti lala binyɛra maa na. To a mi kana ti lihi ti ŋɔna ti malila binshɛɣu ka bɛ booni ba ni NADMO. NADMO? Oo. NADMO maa yi din kɔtili bee buɣim yi di shɛba di paai shɛba to dinnim bannim maa n-nyɛ ban tiri lala nɛma maa. Tɔ. Ti bi daa, gomnanti daa zaŋla lala nɛma maa zaa ka ti zaŋ li niŋ NADMO nuu ni. Di yi bi paaya, to di ŋuna bɛ sani ka di na kpalim maa. Ka che man daa yihi n ŋɔ n constituency ti ni zaŋ ti ya bi Tɔ deei. de Bɛ maa shɛba na mali bɔhisi. Zɔri a mali bɔhigu bee o? Ayi niŋ ka de Tɔ, bɔhim ka ti wum. ma ŋɔ gba bɔhi bɔhigu ŋɔ. N suhuri noli ni m bɔhi deei MP bɔhigu. Tɔ. Bɛ yɛli ko dili yɛtɔɣa. Tɔ. Yɛlimaŋli ti ni yiya tamla kunkuna zuɣu. Tɔ. Dinzuɣu ko dili maa din dii din dii bi kpa tinima. Tɔ. Tin bɔbu man ka muɣisi ma nyɛla ti ni nyɛ ban yɛn be MP nim nyaaŋa n-zɔri gindi vootibu saha ŋɔ. Ti ni nyɛ ban yɛn be MP nim nyaaŋa, ti ni mi nyɛ bɛ gandammoya nim maa. Tɔ. Man ni bɔri ni n yɛli MP shɛli nyɛla m bɔrimi ni n suhi MP. Marafanim ka tinim bɔra din daa yɛn kpuɣi adakanima. Marafanim ŋɔ ka tinim bɔra ka chɛ yaɣili ŋɔ nim yi ti yina, a ka ti zaŋ marafa bababa ka bɛ deei bɛ piiga ka ti kpuɣi ballot box nim ŋɔ. Ɛɛ di saɣiya. N daa bi yɛli ni sɔri lan yɛli marafa ŋmɛli yɛla ya ŋɔ. N daa bi yɛli li. Bo duri o chi yɛtɔɣa ka a ʒiya yiɣisi yɛri maa? A ni ŋmɛ malifa maa yuun gbaliŋ maa, bo ka a nya? Ka yi nyo tab ye yuun gbaliŋ, a ni ʒiya ŋɔ a mali polo. A ku vaɣili ʒiya ŋɔ ka bɛ yɛra, bɛ yɛri yɛtɔɣa. Naa mali polo. Ʒini ma. Ʒini ma. Bɛ dɔɣim ŋɔ. A pala yɛla yɛtɔɣa la a nya, bɛ bi nya zo ŋɔ. Kpɛma. Ami. Man ni mali shɛli ni m bɔhi MP, MP daa pali ti la alikauli zaŋ kpa ti paɣaba polo. Dama o daa yɛli ti ni deeg o n-sɔŋ ti, ka bɔhi ti ti noli ni yɛli muɣisira ka ti tɔɣisi tɔɣis o zaŋ kpa bɛ tiri ti deei laɣipaŋda laɣipaŋdi ŋɔ maa polo. Tɔ! MP mi ni chaŋ hali ni zuŋɔ, ti bi wum lahibali shɛli. A mi o tuma maa na bela soli bee o maŋmaŋ ni kpaŋ o maa ni n-nyɛ. Bɔnfa. Nachimba maa bɛ bi tɔɣiri yɛtɔɣa maa tawtaw ka di chani tawtaw. To mi ni yɛn niŋ shɛm maa yaa sachi. Dagbaŋ mi ni bia gbubi dɔkuli shɛm diɛmda. Di wurindimi. Laa n-nyɛli. Bee ka laa? Ehe. Eh, MP, a daa kana kpe ŋɔ nti zani yɛli ti ni ti yi voota, a ni kpuɣi ti nachim pola zum lion bɛ o. La a daa yɛ, o daa yɛli li. Ni zum polisi bɛ o. Ni zum neesi bɛ o. Ni zum safiyanima bɛ o. O daa yɛli li zaa. Ka naan yɛli ni ka lan bo kɔnyuri suŋ ti ti bɛ o A daa yɛli li dee, MP. Ka MP n-daa yɛli a? Ŋun daa yɛli li. Ya ka ŋun daa yɛli a? Ŋuna. Ka yɛli ti ni dee a bi yɛn kpahi patanim ti ti, a bɔri ni a yula muɣa n-kpahi patanim maa zali muɣa maa ni ni n-chaŋ Kumasi University nti da zahim bira na ti niŋ kom maa puuni, ka ti doya guli bimbo, ka ti doya guli zahim maa ni chira ayɔbu kam zaa ti yɛn nyarila miliɔn kɔbigu ni pihiyɔbu zahim maa puuni. MP, A daa yɛli li, Dagbamb ya ni ŋun yɛli yi tam, ŋun wum ŋun bi tam. To ka zuŋɔ a ni daa yɛli dimbɔŋɔ zaa maa, ka ti chɛ ka nachim poli maa sariki man wula n-daa kul yiɣisimi m-paɣ m paɣ daa vootila buwɔi. Yɛma Afa Sulimaa yiŋa, Afa Yakubu yiŋ din ʒiya ŋɔ, Jaafar yiŋa, ni maa zaa o daa gilimi vootili buwɔi. Ka bɛ daa gbaag o ku o. N-ku o. Man maŋmaŋ ni ʒi o. Ashara ni ka di deei. O nii ka n daa vooti. Tɔ! Ka a yɛli ti naan nyɛla Maka duu. Zuŋɔ Maka duu n-nyɛ a ka ma ti be duu. Ma ni be duu ŋɔ maa ka a bi kuri kukɔɣili balli a ti mɔni saɣim. Zuŋɔ ka vootibu maa saha lan paai. Ka a lan Ka a bala na. lan bala na Na goma kootu goma. nima. Goma goma Na ka shuu. Sarki! Sarki! Ka n bɔhi bɔhim ŋɔ yaa. Tɔ! N je ni ti kpi ka n gballi kabira. Tɔ! Bɔhim MP a ni o da palila biɛhi ni. MP, yɛtɔɣ kura maa. Naa dabba maa bɛ a? O bɛ a ni. N yɛli ka salo wum, bɛ ka silimiin tiŋa. A nyɛ Zoom polisi mini de Zoom live ŋɔ kpuɣibu maa. Eh, din niŋ maa zaa. Eh, MP, MP, MP. Domi yaa, MP. a nyɛ kom. MP, wum mi jɛra ŋɔ. N sa chichaŋ Ah, ti bɔhila, ti bɔhila ya, ka bi na la A dabba bɛ a, ka a zaŋ a chɛli ka chɛli li dee. Wum la yɔn ni Zoom polisi, ti chɛni dee. Burkina Faso kom toobu yɛltɔɣa. Yɛltɔɣa. Afa ka afa yɛltɔɣa la ni ka yɛn yɛli a. Chɛla, chɛla, Dagbaŋ mi yɛli a. Dagbaŋ mi yɛli a. Chɛla Ankara. Ankara bi niŋ mi chaɣu. Laki ŋmari ti ʒiri. Laki ŋmari ti ʒiri. Yi ku yɛ shɛ ŋmari ʒiri pa Ankara. Ai, bi ta kama Ankara. Baa n dɔɣi yɛli a. Ni o luna bi kpuɣi maŋa. Ni o luna ka salina bi kpuɣi ni ŋun ni kpuɣi maŋa ko kpalim do tia maa gbuni. Di zuɣu MP. Ai. Yi bi ku bukaata. Ti ni duɣiya pam. Ti ni duɣiya pam. Naawuni zuɣu. Din biɛni nyamiya. Ti ni zuɣu ka n labina ŋɔ maa. Ai, a labina di yoli. To. N daa chaŋ MP yiŋa nti zaŋ yɛtɔɣa muɣisirili ti o. O yi ti n-ku chaŋ so ʒiya ni o nyɛla ŋun ni yina tum li. M ba piri n daa bɔri lantaŋkpala ka n yɛli lantaŋkpanim maa bɛ ka ti polo. Ti yiŋɔ mi nama maa ni be a di pirimi ʒiya. Lantaŋkpanim maa bɛ mi ka ti polo. Ka n kana ti paai nyɛ MP. Wula ka yɛn niŋ sɔŋ ma ka m ba piri di lantaŋkpa? N yɛn niŋ ku chaɣ n suhu ʒiya ni man dee n-nyɛ niriba ka ti ni tooi voota. Naa m baŋ a ni niŋ shɛm ka m ba piri di lantaŋkpa. Ka ti voota, m ba piri bi di lantaŋkpa, ka ti kɔhi ti niɣi zaa ha. Di bahila Ka di nyɛla yi daa vootila bu shɛm shɛm. Ti daa vootila bu shɛm shɛm ni ʒi o dindali. MP a bi mali. Nachimbi ŋɔ daa kuli labi mali tapaɣa nini daa sabi mi. MP a bi mali. Tuun shɛli mini beni yaa. A bi mali MP. Ka a yi bi lihi A ka yɛlimaŋli puuni. Bɛ ti be Ankara maa ŋɔri paɣaba ka bukaata a nyɛ bɛ bo. MP dunia ŋɔ yi labiri lani ŋɔ maa. Afa ka afa. Yɛtɔɣa maa yaa. Chɛli ka ti tɔɣisim ni yɛn di nini. A nyɛ de sagob na nyɔŋgi MP ŋɔ. Jɛndirigu MP ŋɔ. Ŋun kpaŋ o maa. O kpaŋ o maa. O zali bi yɛ maa ni waani waani ni mini ka. Bi yɛ paɣaba ni daa chani hali yɛ ti nɛm nɛla. Bi bi lahi chani ti nɛm nɛla. Di zuɣu yini ŋuni yaa. MP chɛ ka n bɔhi MP a. MP a ti di yɛn ŋɔ yaa. Paai shikuru n-tahi ma bee a bi mi la? MP chɛ ka n bɔhi o bɔhisi maa ka o labisi li. A yi bɔhi o yaa, o ti diɛla yini. Bɛ ni daa yɛli Sulemaana yaa, ni bɛ yɛn tohimi di bɛn tooi silimiin tiŋ ka o ti wa damba. Tɔ! Bɛn tooi silimiin tiŋ ka o ti wa damba ŋɔ, MP yi daa ka Ankara maa. Tɔ! Dagbambili m-bala ŋɔ. Tɔ! Ka o yi Tamale ŋɔ n-chaŋ di yi nyɛ damba, wai kpuɣi di wai losi, wai dihi losi. Yɛli fo na, dabiɛm ni gbaag o. Dabiɛm ni gbaag a. Ka o yiɣisi kpe ŋɔ chaŋ ti paai MP nim yaa ni bɛ kuli kpaŋ bɛ maŋa Ka o ka o chaŋ silimiin tiŋ ŋɔ n-ti o dama ŋɔ ka Dagbaŋ MP nim ŋɔ ban lahi kuli nya mi nim daa Ŋun daa kari bɔbi lala Ai, MP chɛli. Ka bɛ dii gbaŋ maa yaa ka a ti goya ni Abina mini Kofi. Abina mini Kofi yɛn chaŋ silimiin tiŋ ti o damba. N damba wula? Damba mini Yɛligu na, ŋɔ nim maa zaa ka ti yɛli maa. A lihiri ka a nyula nyom sa. Kama, ka niŋ di ni. N bɔri ni suya shɛm yaa. Ka n ku tooi pirigi m maŋ ni yi be Ankara maa m mali n deei nyaaŋa nim ka ka n deei ka n zaŋdi n tuun shɛŋa niŋdi bɛ nuu ni. To pumpɔŋ ka a yɛli yɛltɔɣa. Ni bɛ tumli zali ma. Wumma. A nyɛla bɛ mi tumdi li mi ka yɛli ma ni bɛ tumdi li binshɛɣu kama zali ma. A nyɛla. To pumpɔŋ ninneesim kanna yɛltɔɣa ŋɔ maa ni maa. Dinzuɣu yaa To di tu ni ŋɔ yaa. Ni n ti suhiya ni yi lan chɛ ka n labi m mini ba ni tum tuun shɛli zali soli maa. Bɔi ka a yɛn labi yaa nyini MP so ŋun ʒiya ŋɔ bɔi ka a yɛn labi ka viɛligi a tuma. Ninvuɣ shɛb ban be a kɔbili maa bihim bɛ gba dama a yɛn naan a yɛri ba ni bɛ niŋ ma. Bɛ ni yɛn ni bɛ niŋ maa di tu ni a lahi doli nyaaŋa ti nya a mi ni yɛn ni yi niŋ ya yi niŋ ya. Yi MP kpɛma laa n-luhiri ya. Bɛ be yi kɔbili ŋɔ maa bɛ ni luhiri ya. Yi yɛn ni bɛ niŋ ba ka bɛ zaŋ liɣiri maa di ka bɛ kana ka a do Ankara. Nambɔɣu noli la. Ka bɛ ti bu kɔbigu kɔbigu. Bɔri shɛm yaa. Chɛ ka ti ku kahigi MP ni ti ku lahi A wumya bɛ o MP na ti pola maa man daa nyɛla. Timiya suɣulo bɛ ni daa apply bɛ binyɛra maa din zu nurse nim maa di zaaha di dina be Ankara di be MP office. Ai laki ku wɛli li. Ka yuma anii ni n-nyɛ li. So timiya suɣulo moo yuma anahi n-na bɔŋɔ. Chɛliya ka ti zaŋ yuma anahi maa pahi o ka nya o jɛndi. Ai jɛndi maa dai bɛ ka jɛndi. An ka hankali maa yaa. Bɛ namda duu maa yaa. MP a yi ŋmatila ʒiri yugi. Naawuni bi namsi ni ti kana dunia ŋɔ ti ŋmam chenji. Yi ŋmati ʒiri pam. A ti a naa dabiri pɔŋ kɔbiga ti kɔhi ti so pɔŋ kɔbiga. A ka chɛ ʒi ka a ŋmama. Yɛlifu na yɛlifu. MP. Ala ka o di pa gbana maa zuɣu. Ama MP ko. Ala ka o pa gbana maa zuɣu. Kɔbishinu ko. An kana kɔbishinu ka a bo maa. Na ala ka a bo. Na. Duba la Naawuni deei ti suhu. Sɔɣa maa ka n deei ti sa ku ʒiya ka nachimbaligɔ maa ti deei. Bɛ ti doli tab na. Bɛ ti doli tab na. Ka waai. Kira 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 kpɛra kpɛ ŋɔ. To ka n bɔhi ba ya deei ka o lee tahi ka bɛ deei bɛ doli tab na la ka m pii yɛtɔɣa maa sɔŋ ni di be ka pumpɔŋɔ a deei a yi kpɛla a wɔbiya ni n kpalim turi niriba ka yɛn a deei a yirila waazu bee wula eh wula na maa sa ʒila kpɛ kana ti gbaai yɛla maa. Daa ka bɛ sa yɛlli. To Daa ka bɛ sa yɛlli. bɛ ni yɛlila ka yɛtɔɣa maa ka di bɔbi ma pam maya a wula ka o yɛli ka di ti nyɛla o turila niriba maa ni tuuli ni a yɛn niŋ ŋun kam zaa sa o waa ka ti kpi ni o yɛn kpɛla buɣim ni ni din lan pahi ni a yɛli ni yili yiina o ti ku nya gaafara ni din pahi ata ka bɛ suhu sa yiɣisi pam nyɛla ni kpɛri kpɛriti ba. Bɛ haatira. Ni haatira. Ni bɛ haatira. Ni ni bɛ ti kpi ni bɛ malila Alikuraani aayanim ni binyɛr shɛŋa n-deei m-mali kpɛrita. To ka bɛ kul taai nyɔri ni bɛ yɛn kana ti lira mi baabu. Bɛ ni pii ma Dagbaŋ yɛligu naa ŋɔ maa, maligu zuɣu ka bɛ pii ma ŋɔ maa. Bee wula wuna yɛtɔɣa ti kpe ŋɔ ni di gbuligi ka ti mali li tab kalinli zuɣu. Di zuɣu ka bɛ zaŋ lala nam ŋɔ maa zaŋ ti ma ŋɔ. A gbaai maa, to niŋ ni bola ka a kara ka ti deei ti ti ʒini ka ti nya yɛtɔɣa maa di maŋmaŋ nyɛ maŋ ni ku nyɛ shɛli. Di yɛlimaŋmaŋ ni nyɛ bɛ ka wula a wula na. Din su ti ni bola ŋɔ maa ni ti wum a noli yɛtɔɣ shɛli din beni, ka ti naan baŋ ti yɛn kpe yɛtɔɣa maa ni kpɛm. Naawuni yɛn ti su. Ami. Naawuni gum ti ka chɛ ʒilinsi. Ami. Din niŋ maa zaa ʒilinsi la. Lala. To. A kana ti yuli waa wabu mini kpɛriti kpɛriti maa zaa di zaa nyɛ yili. Lala. Di ka adiini puuni. Di ka adiini puuni. Di ka adiini puuni. Lala. Ni bɛn kpɛriti ka mali Naawuni kun ni pun yi aayanim niŋdi maa zaa nyɛla dunia bini maa, di ka adiini puuni. Lala. Tɔ dinnim maa ka lala yɛlimaŋli maa ka n yɛli ka bɛ kana ti yɛli ni kaman n turila niriba maa, bɛ bee n turila niriba. O waa wɔbiri yila yilibu ni kpɛrigu din zaasa So yili ka di zaa So yili ka di zaa Di zuɣu a niŋdi din shɛli kamaa ti kpi a yi kpɛla buɣu ni m-bala. Laa. A ku nyɛ gaafara Naawuni sani. N waya yɛli fo bila. N bali mam. A kɔra. Ya a kɔra. Na n bi kɔra. Ka a ma kɔri maa. A ni bi kɔri maa, di mi ŋun kpe Tamale daa ni. Yɛli mi ŋun kpe Tamale daa ni. N ti deei shinkah piɛlli. N ti deei shinkah piɛlli. N kuli ti tɔri ŋɔ mi. Eh, na kalima. Pa n daa m-bala. Ya n daa m-bala bee o? Ka yi waazu. Shinkah piɛlli. Ka bɛ tɔhi taai. Shinkah piɛlli. Niriba yɛn malila Ka a deei ŋɔ mi. Ka yihi waazu. Ka ti zaŋ mi yili. Niriba yɛn malila ni jiŋli bee o? Ni jiŋli. Lala ka bɛ daa yɛli. Ni jiŋli. Ti zaŋ ka ti tɔhi. Ka ti zaŋ mi raa yili. Ah, din niŋ di ŋuni yaa eh? N yili maa mɛbu maa di ŋuna ka ka laa binyahari maa mɛbu ŋuna. Ka yaɣa n nyɛli. Tumo ka tumdi dee Tumo a tumda. Naawuni kundi ŋɔ maa ka n doli maa, din mi pun ka laa bindirigu maa yiri maa na. Ka daa naan wahim ni a baŋ binshɛɣu nyin di zaŋ wahi ban bi mi li. To ban bi mi li maa zuɣu n-nyɛ ni yɛri kaman waa wɔbu kani, a tibu kani, To chɛ ka kara, ka bɛ kana ti yɛli ni a daa turila niriba maa, di pa ti a pa zabili zuɣu ka ti bol a ŋɔ maa, a gba a be o. M balima, m bɔri ni m bɔhim ya, a mi Alkur'aani shɛli yi ni zaŋ deei a ni ku zaŋ li yihiri ti n-yiɣisiri ti saɣila ŋɔ maa? Bɛ daa dɔɣi mi ka a yirina ka gbubi Alkur'aani bee so tooni ka a ʒini ka o wuhi a Alkur'aani maa? N ʒini n daalifa tooni ka o wuhi ma li. O mi ni wuhi ma li so shɛli maa, din kam gba. M balima, m ni yɛli ŋɔ maa, yɛtɔɣa maa pa zabili n-nyɛ li, ti yi bɔhi a yɛtɔɣ shɛli, a chami ka ti ku sɔŋ li yimyim ka di do kalinli maa zuɣu. Ka ŋun mali hankali kam lihiri ka o nyari yɛlimaŋmaŋli, a gba a yo. Bɛ dɔɣi ma, bɛ ni dɔɣi a n-yirina, a bi ʒi Alkur'aani yina. A mi tom bi mi karim maa ka yina. A ʒilila a dalifa tooni ka o wuhi a li. Ka a dalifa maa mi gba ʒi ŋun tooni, o mi gba dalifa. Ka pumpɔŋɔ Kur'aani maa wula ka di niŋ hali nti laɣim luɣ yini ka yi karimdi li ŋɔ maa? Din laɣim luɣ yini ka ti karimda, ti daa nabi ka Naawuni daa, Sallallahu alaihi wasallam, ka Naawuni daa siɣi li ti na. To. O ni siɣi li ti na ka o gba zaŋ li m-bahi o sɔhibe nima. Ka naan faai siɣi. Ka naan faai siɣi. Ka ti gba ti yahi na n-gba doli o napɔŋ ŋɔ maa. Ka n ŋɔya yɛlifuhi Wulana. chaŋ m-bo yɛtɔɣ shɛli Alkur'aan maa. Domi di ŋmɛrila ŋma. Alkur'aan bi yɛli ni a bolimi niriba na ti zaŋ tam Naawuni so chibigu zuɣu ni one time hikima shɛli. Di bi yɛli ka zuŋɔ ti yi yɛn kpɛri kpɛrigu maa, kpɛrigu maa bɛ ni be sambani ni kpɛriti maa, bɛ kpɛritimi booni niriba kanna ti tam Naawuni sochibigi zuɣu bee ka lala? A yi niŋ waazu ti ŋmaligi a nyaaŋa ŋɔ bi nya so la, ti niŋ ŋɔ yi kani, yɛti ban haati ŋɔ, ban haati maa yi kani. Ka a mi so maa. Amaa bia moli ni a yɛn niŋ waazu ŋɔ maa, ti haati bɛn kana ka ti zaŋ li a ni zaŋ shɛli maa. To nyin limam yi di bɔri yi ŋɔ malibu. Ti ni ŋɔ n-di tu ni a Ti ni ŋɔ n-di tu ni a gba a yi sabi hutuba, hutuba maa ka a pii hutuba maa ti ti na. Ka ti nya domi jiri na. Zumma dali a yi karim li, a yi karim hutuba maa ka ti zaŋ ti kaman ban yɛn haati maa. Ka bɛ haati. Ka bɛ gba zaŋ hutuba maa n-haati ka niriba mi Niriba taɣi bɛ biɛhigu ka niriba taɣi bɛ biɛhigu ka zuŋɔ shinkah piɛlli ka a kpe daa ni nti di. Bɛ a na ʒi kpe a ʒiɛni maa sani a bi kpɛra. A ʒiɛni ma shinkaafa yaa o paɣila o suhu ka tima maa shi sabiri la ko. Ka a mi paɣa suhu ka ti ŋuni a mi paɣa suhu ka ti ŋuni. N ni paɣa suhu ka diɛm man ma ŋuni o mali mi sara ni man ʒiri ka o. Ka a mi mali ŋun sara. Ah, din kpalim m mini n Duuma la n-daa Ai, alimam ʒiri ka a doli ŋmari ŋɔ maa. Ka ŋula kuli be Dagbaŋ n-diri shintɔɣa zuɣu. Ʒiri ka a doli ŋmari ŋɔ maa, a ni ʒiya ni a yirila waazu ka yɛri, Ma mi so ka a paɣisiri maa. So yi niŋ binshɛɣu ka a doli n-tɔɣisiri o ŋ-ŋɔ ka o niŋdi ka niŋ o ka gba niŋdi ŋ-ŋɔ kamani ti ni yɛli ni naa yi Ka a dan niŋ waazu, a dan niŋ waazu ka liriti a bia. Yi na ʒi n-liri tab guma ni, afanima. Ka subhanallah guma ni yi jɛla tab, yi jɛla tab dee gungona. Ti ti daa bela yiŋɔ ka mili. Guma ni ka prison park ni ka yi liri tab yuŋ ka moli di molo ka molo maa ʒemi FM ni FM station zaasa ni yɛli lirila taba ʒiri bee yɛlimaŋli. Ka yɛlimaŋli maa ka ti bɔri. Ka yi bɔri yɛlimaŋli maa yaa chɛ ka kana yi bɔri yɛlimaŋli maa nolori yi paai ka Bɛ niŋdi dee Wazo FM nim maa so ni tɛna mi ku ʒiya ka bɛ yina ti yɛli ni ami limam ya kaza yoli liɣiri ya kaza ka niŋdi ka niŋdi waazu maa afa so na mi ku be Tamale ŋɔ ka yihi o liɣiri bee Ghana ŋɔ yihi o liɣiri n zaŋ yo FM zuɣu la. A doli doli nim la niŋ STV ŋɔ. Kɛzi di ebi bo. Ezi. Yibu chani. Ezi. Ngwame. Yibu chani. Yibu chani. Ka yi chani maa ya. Yisu kule. Yi chani ŋɔ maa ya. Ma ka afanim chɛ de dashi ti ba. Doli doli niŋ dashi. A shiti ŋun bi doli limam. A nyɛ ti yɛra yɛtɔɣ shɛŋa maa di tu ni yi be ya ŋɔ ya ka miya afanim bela bɛ kɔŋko ka chɛ ban diri bɛ nam ka chɛ Dagbaŋ dabba bɛ ka la. Yaɣa suma ya bɛ karimi ya bɛ karimi ka bɛ maari ni. Ai! Ti malila asali ya ka di beni. To yɛli ŋɔ deei. Ka mali taada ka di beni. A nya asali yɛya maa, sokam malila o asali simpuri simpuri. A yɛn puhi a yɛn puhi Laribaawa duu ka o baŋ ni a yuri o yiɣi ni a nya o bee tariŋ shee a gbaagi o fuug o tabili a. Tabili a maŋa. Yi maa n-lu tab zuɣu ka a ʒi o yɛli foyi ni bɛ gbaag a tabili o maŋa o bi va na. O ku nya yɛlli gba, o ku ne biɛɣu. A yi nya India doo bɔri ni a puhi o. O ku ne biɛɣu. Ni a puhi India doo ka o baŋ ni dee A puu piɛl o zuɣu, naɣila a gbaal o noli muɣisi, ka o baŋ ni a puu piɛl o. Ni ʒiya ŋɔ, so n tooi muɣisi noli. Dagbani mi yaa, a yi nya Dagbani bɛ asali ya ka a yɛn baŋ Dagbani, Dagbani m-bɔŋɔ. Shee nyin bia ŋɔ pula ninkurigu maa damli tiŋa. Di jilima maa ka a zaŋ ti ma. A yi vihi Quran puuni a bi yɛn nya li, litaafi puuni a bi yɛn nya li. Bɛ di beni. Yin karim ka bɛ dii ka zaŋ yɛli maa gabi ma. To a nya, a nya zabaɣa. Zabaɣa yi puhi o na nti naa maa jilima, a ni kpuɣi o kpalaŋa ka su o kpani. Nyɔŋ o yi chim ka bili ŋɔ ka di jɛndi tiŋa ni tabi nyo o ka bukaata shɛli ka naan tom zaŋ jirili ŋɔ maa n-zaŋ tabili tiŋgbani ni pahi zabaɣisi n-tabiri naa O ka so zuɣu ni nyɛ shɛli m-bala. Ka a zaŋ kali zaŋ Ka a ti gabi ti yɛtɔɣa n-zaŋ li kara hal ka bɛ bɛ ti ku a di ni yɛli yɛtɔɣ shɛli yaa. Hadisi din kula tooi mu maa gba n yɛli ka hadisi support ma. Ti jɛri labiri yɛli ŋɔ di bɛ yɛ ŋɔ ti gbaai gbaai chaŋ ŋɔ di ka tooi labisi. Di yɛn niŋ la. Bɛ FM nima yi bi dari saha maa yi na mi dari saha. FM nim ŋɔ maa saha maa a daazichi ka a yi bɔri ni Naawuni niŋ alibarika niŋ di ni ka a yuli. Ma ka Naawuni nya Naawuni nya. Tin chɛ ma Naawuni yɛtɔɣa ka ti mali. Ai ʒiri bee Naawuni yɛtɔɣa. Di niŋla raali bee Naawuni yɛtɔɣa. Afa shɛba n-yɛri ya maa yi shɛba ta yiɣisi nyɛ ya ni yɛm ka be ya ŋɔ maa. Afa shɛba ŋun ŋuna o ko n-yɛlimi ya o yɛla ni waa wobu kani ya o yɛlimi ya di la adiini na adiini ka waa wobu kani o mo bee yaa ni waa wobu kani domi shɛba tuma m-bala bɛ ka la afa so ŋun karim o ku yɛli na Kɛrikɛriti ŋɔ bɛ niŋdi chuɣu maa kani domi o gba niŋ maa so niŋ ka o kɔpiri ŋɔ maa. Bɛ hali biiri maa nyɛma biiri zaŋla vabbu bee puli m-puhi Kee tɔɣi doli mɔ. Maa nyɛ Dagbamba mini ninkapiya pam. A na mi nya ka piliŋga ku ŋmani ka di gbaari kpuliga. Di ku niŋ. Piliŋga ku ŋmani yi bi gbaai puli m-puŋa din gbaai vabga domi di tɔn Di chim. tɔn laam nyɛ. Bee ka laa bɛ yi la niŋ waazu maa n-ti fo asitu ka sokam fo kpab to hanya. Ka di kuli ya. Ka di kuli ya. Nahamaduhu nahamaduhu amaa baɣa di to hanya ka di kuli ya. Kee tɔɣi doli. Gafara m ba zuɣu. M ba fa. Bismillah. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Na yiŋ bɛ wula paɣaba ni bihi na na bihi ni ti woligu na Ba loya ni kamani alaafee. To. N nyɛ ni sa ʒi yiŋ ka bia kana ka n ni tiŋ naa ka n chaŋ ka tiŋ naa ti bi zoma. Ka tum bari ŋɔ. O la yɛli buhi na? Yɛli buhi na. O bi yuli musulinsi ŋɔ maa, o bi ka wufaɣu pam, n ku tum bari mɔri chama ni di be ka m be yiŋ ŋɔ n-turi niriba n-gbaai so yihi bɛ shee. Turim kani ka o mini o gulamba kpi, ka n yuli ti sunsuuna zaa ninkurigu n-kani ti paagi, ka ya yɛn kana ti paagi ka ti chaŋ ka a ti baŋ ma salichi ka o baŋ ni kaman musulinsi n-nyɛ a, di kul nyɛla musulinsi. Afa! Yɛligu naa ni kpuɣi o nam maa m-paai paari shɛli o ni zaŋdi paai maa, di bari pam. Domin nanim mini zaaha bi yɛri ka dolila di afa nyaaŋa. Bɛ ka lala. O kul bi zo binshɛɣu ka tu a. Ka tuma ku tum bari mɔri chɛma zaa ni ni ti bi miya ti gbuni ka ti gɔri ŋɔ maa. Oo, karaŋ ŋɔ a shɛba mi ŋun gbuni. Tun pa taali. Di so kam kana yɛn paai ka ti a baŋ o ka o baŋ ni kaman Naa ŋun yi ku beni, o bahi n-luri afa suhu. Lala n-nyɛ li. Yɛla maa pula bu shɛm. Kaman wandi buŋɔ ŋɔ ka o bol a na, Niŋmi aduwa ti ma, ka a niŋ aduwa ti o, bɛ ka lala? Ŋɔ m-boli ma, di man tɛha laa zuɣu ka o boli ma ka. O ti boli m na ti tu a. Tɔ m bɔri ni ti chaŋla nimaani. Ka n ti chɛ ka o baŋ ni ninkurigu n-nyɛ ma. N yɛn tɔɣis o yɛtɔɣ shɛli chaŋ ka ti chaŋ. M ba loya ni kaman ma. Oo, tɔ. Ninkurigu n-di ku tooi kana lala. Tɔ, Naawuni niŋ abarika niŋ. Naawuni niŋ abarika niŋ. Chaŋ Yahaya. Ka ti deei. Telefona gafara. Wula la. Wula. Min lifa nima. Lifa. Nura ya. A min lifa nima. Gafara. Nura ya. Sallallahu alaihi wasallam. To. Nura wula ya be. Eh eh alaafee. Wula. Dagbamba n sɔŋ bɛ bɛ ŋahili yaa sariki. Ni dɔfihi pahirila gbaŋla nachin tɛra amaa gbaŋla n kuli mi ni o bala n ka zɔŋ ni. Laa nyɛli. To lifa din di bɛ din zaŋ din be bɛ noli ni zaŋ. Loya. Sariki. Ni wula yɛli n bɛ ŋɔ ni bɛ yɔri vuri a yini maa. Yi baŋ ni fiɛbiya bo vuri m-bala. Sariki. Ki yɔri kuri mali yɔri a yi kala yɛm. A bini maa gba ka bɛ di. Sariki Naawuni deei suhigu. To ŋumda. N bela yiŋ ka afa kana ni ti polo maa zaaha bee ti sunsuuni ŋɔ zaaha o bi nya ninkuri so ŋun lahi be n tooni. To. O zuɣu o zaŋla a lipɔti na ni o ti ti ma. Ni ŋun lipɔti? Sachi ni nyini. Afa n-zaŋ lipɔti na ti ti a? Ni di be ka a mini n ba wula ni bolo mi na nti tu o zaaha. Sachi, Looya yɛn yɛla mi yaa ka a wumli viɛnyɛla. Baa n-daa chaŋ ni o yɛn buɣila baɣa kpe m-baɣa ni chaɣ yiŋɔ ni n-yi o. Bɛ mi daa puhimi sɔɣi biɛɣu ni bɛ bi nya kpaai kpe bɛ nya no kpiŋ kpiŋ ŋɔ. Ka bɛ yɛli ni nayili baa tuma m-bala ka o chaŋ ni o yɛn buɣila baɣa n-nya din che ka yiŋɔ ni n-yi o. O paai ka baɣa kpaai baɣa bihi sɔŋ kpaan saba ni ni o pilima baɣa jaangbee kparibu gbali. Ka ni o kpe niŋ alwala kana ti yɛli baa zuɣu ni yɛlli ka o ti yɛn yina baa vaa baɣa bihi ŋubi n-kpuɣi jaangbɛɣu ŋubi ka baɣa yina ti bɔhi baa baɣa bihi bɛ a noo ŋubiya ka jaangbɛɣu bɛ a noo ŋubiya ŋun yɛli to labi kuli a ya a mi a niŋ shɛm ka a yɛli n jaa maa a nyɛ a fa ni ʒiya ŋɔ yaa o mi o niŋ shɛm o mi o niŋ shɛm o mi o niŋ shɛm yaa ka di ka di ka sachi bulo na ti di n kabo silima maa bia ŋun di yɛn beni ka ni o ku tibigi ninkurigu maa nyɛla bɛ o a yɛn bahila yoli ti mini yɛli maa di pala ti yɛlli mi dee ka gbubi di taai ti ni yi ku nyɛ yɛlimaŋli maa. Ka mɔsi ŋmaa bi ŋaali sariki naa na kuri ba ka o ba to o tiri ni shɛm bo ni ka ni yɛli maŋ zaa nyin yɛli bi yɛn chɛmi kuui a zuɣu ni kpaliŋ ni nyin yɛli ka o da di nyɛla nyin maŋ maŋa yɛli ka lee yɛli yaa ni yɛli maŋli yaa pim ɛdiano ni di ŋmanila bandoba di tum kɔŋko kurum to di yɛli maŋli ka ti yɛli ka o kana ti yɛla yaa ni ti tuo ŋɔ maa Wula ka a bɔhiri o mi a wula na? Ti Bɔhima ni tuo mi. wula ka ti yɛli? Din nyɛ dini? Ni wula ka ti yɛl o? Niri ku lahi tooi fabili. Aba. N yɛli ni o yila yilibu bi viɛla. Ni o yɛla ŋuna. Ni waa wɔbu bi viɛla. Ni ni bo? Ni ka a ku bo ni ti ku tu o zaa. Ka waa maa bɛn ti yɛn ni waa bani mi waa maa. Loya. A ka lan nya. Sɛchi ayi bɔri. Bɛ ti yɛn ni waa bani nyɛ waa. Pa nanima. Ka alifa nyɛ ma ka o ka ti yɛli ma maa. Ka n kuli mali yaa ka daadam ŋmɛ m paɣa, m mali yaa ka bi ŋmɛ m bia ka n ʒina. Ka n china. Ka a chaŋ ka ka ti yɛli ka foto bɔbɔ a ni zaŋ looya ŋɔ looya ŋɔ zaŋmi na ti liriti bee wula ka n na ki kana ŋɔ. Ka a nyɛ ni kuri maa yɛri ka bɔhi ŋɔ yi liriti ŋɔ ma bee wula ka n na. Yɛlifuuna. Yɛlifuuna. Wulana. Ŋun yɛtɔɣa kpe. To. Wali ŋun yi wuɣiri yaa. Na m-burisi taŋkaa su, m-burisi dazaba su, m-burisi yɛlim su, nti gbaai kurugu maa vuo n-dagi n-dagi n-kuri fiiŋa kuri dagaliya kuri waɣiliga. Wa n-zaŋ amaana ninkurigu ni a sanza niri nya bee ka lala. Wa n-di yɛn zaŋ amaana di di tuya ni a niŋ wula? Di tuya ni a vihi o. Bɛ chaŋmi karim bɛ karim shɛŋa kuna yaa, karim liba ka bɛ karim kuna. Ka n yɛli Taai, A ni yɛli ni a nyɛla ninkurigu ka bi maani laasabu maa. Shii n-daa yoog o karim, shii ni yoog o karim ŋɔ yaa, ka taba lari chaŋ ti kpe, ka din kari shee chaŋ ti kpe. Bɛ bi tooi paai suɣulo, ka shii wuhi ba tiyɔɣu ni kpɛbu n-wuhi ba shi gbaŋ wuhibu. Bɛ bi tooi paai suɣulo yaa, ka o wuhi o shi kpam niŋbu, ka taba lari niŋ karimbaani zuɣu. Di karimbaani, taba lahi kpi n-tooi wuhi gbaŋ, o ni tooi dim, amaa o ku tooi niŋ shili. Ka taba lari chaŋ ti kpe, ka bɛ wuhi gbaŋ wuhibu, ka wuhi o shi kpam niŋbu. O bi paai suɣulo ka bi wuhi mali mali ka o niŋ karimbaani zuɣu di zuɣu n chɛ ka taba lari shiri bɛ pee ka yɛli ma n yɛli mi a yi chaŋ ni a ti karim karim maa a yi karim karim maa nyin chɛli di niŋgbuna bahi tiŋ maa ni ka gbaai karim maa suhu kuna a yi gbaai di suhu kuna niŋgbuna maa ni bɛ suhu maa din biɛhi suhu maa naba na ka a chaŋ ti naan karim karim ŋɔ nimaani n ti zaŋla baa siɣisi a ni zaŋ baa siɣisi maa ka kuna ti mi ni tooi kpe baasi n nyaŋ ya sashi chaŋ bahi bahi wurigi di baasi yaa ti yɛli ka ni ku tooi yɛli di A nyɛ wula ni yɛri ŋɔ maa yaa loya loya a ni kpɛri ŋɔ bɔ ka a niŋ ha ni bɔhi maa man dina dirimi ka bɔhi yaa kpɛri ŋɔ din ka a yi niŋ N gba ku fabili mi. Ka fabili maa di tuma yɛli yaa ba bi kpɛri yili shɛli baa. Sachi bajizu bɛni. Bajizu o na o bɛni o wula. Wa ya yo niŋ di bini maa ko piɛli maa. Ŋɔ bi ne din bɛ loba maa. O loba nima dini maa. Nyɛma bajizu. Yɛ o ti ti ko nyuri na yaa. Loya a nyɛ yin ka ti yiri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa. Din bɔhi o la bɔhisi. Alifanima yi yɛn ni waa wɔb kani, ka ban hakiri ŋɔ maa dini ŋɔ maa kani ŋɔ maa ni yili yiiniba wɔbu zonzo ka yi ni bi zaɣisi ni bɛ ti kpi bɛ bee n-nyɛ gaafara. Maya a'a, alifa a bi yɛli yɛlimaŋli. Ma mi ti ku bela ya ŋɔ ka yi liriti tab gumani bɔhima ŋun ʒiya ŋun bi bɔhi li bee ʒiri gumani yi daa bi liri tab n-chɛhi tab dee dalibihi bi bɔha. Ka ʒiri nyɛli. Ka ʒiri nyɛli. Dagbaŋ mini yɛlibu yɛltɔɣa yaa ni ni ka pili din yɛ kabiri di bi lahi doli chani polo n-ti paɣiri pihim. Ti ni yɛli maa, ti fabila bee ti tuami, duri m-bala. Ʒiri nyɛli. Eh, duri m-bala. Ka n ni bɔhi FM nim zuɣu ni yi na ʒi n-da saha ka yi waazu la ʒiri ka ŋma. Ma mi niriba n-darili ti duri ʒiya yɛli yɛltɔɣa yoya. Yuma ayi din gari ŋɔ maa yi daa bi yɛlila taba yɛltɔɣa yoya ka ti ni yina ti yɛli ni ti ni ba nyɛ na noori a yina ti yɛli ti bi bɔri la. Yi daa ti bi niriba kuli zaŋ bi dariziki n-da saha n-ti ya FM nim zuɣu ni ka yini maa fani maa ka yi chaŋ ti turi taba ka daa yi bi nya di ŋuna. Ti ni nam waa yɛltɔɣa m-be ya. Yɛltɔɣa doli yɛltɔɣa ka di je yɛlimaŋli ka a chaŋ ti paai lɔya a chaŋ ti paai lɔya ka o kana Naawuni n-nyɛ lɔya Naawuni n-nyɛ o. Bee a tɛha ni zɔrila lɔya? A'a lɔya a bi tɛhi pam ka dol o kanna ŋɔ maa. Di tu ni a baŋ so ni a ku tooi kpɛna yili ŋɔ ti yɛli maa yo. M pala bɛ ni yɛri so la. A ni kana ti ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa. A chi ŋɔ ni vuo guri hali ni zuŋɔ, a na tooi zaŋ a naba ayi zuɣu. To yiɣisima. Yiɣisi kuli ma. Yiɣisima. Yiɣisima. Yɛlimaŋli ka ti di yɛla ŋɔ alifa. Yɛlimaŋli ka ti yɛla ŋɔ maa. Yɛlimaŋ bila n-yaɣiri zuɣu. Ʒilinsi vuo je ŋɔ pam. Naawuni chaɣ ti baŋ yɛlimaŋli ka. Ai, afa, ti paai a ni yɛli shɛba yɛtɔɣ yoli yaa. A be ka zambaliŋ n-yirigi, a ku tooi yɛli ti ni yɛtɔɣ yoli din ti viɛnyɛla. Zambaliŋ n-yirigi bee dee? Binkɔbigu ŋɔ. Loli mini duli maa, di ŋmaa nyu wɔɣ n-kpi ka bi shɛli li Nyin ka bi chɛ. kpiŋ yɛla, shee ŋɔ maa ni ŋme n-tabili shɛm ŋɔ maa, di tu ni a bo ti ka bi tabigi li. Adam mi ti dɔɣisi chɔɣu ŋ-ŋɔ di bi tabigi li. A mini a paɣa daa mali taba kpe ka ti daa mali li. Sheegi, o tammi maa. Ka misi paɣa maa ka a tuusi o. A nya zuŋɔ maachi maa ŋuni ya, eh? Zuŋɔ maachi maa ŋun ŋuna, Naawuni zuŋ ŋun kam ti ni yɛn ni bɛ n-di ti mi teeku la. Ŋun galisi, ŋun niŋ daa galisiya, chɛchɛm ka barika maa, ti ni wula, ti ni zuɣu, ti ni zuɣu nyɔniya pam. Silimiin tiŋ nim bi ŋmɛri bi bola ka bi kpahiri duri ŋɔ ka bi yori ka chɛri lihira to ni Chelsea bee Chelsea ni Chelsea mini Chelsea mini Liverpool bi mini Liverpool nim yori n yori taba ni ka di Liverpool di Chelsea ka zaɣ pirim ni Liverpool di Chelsea pɔri ayi zuɣu ka kpuɣi suhu ka o kpi. Kula, bolli zuɣu ka a kura deei suwa. Eh? A noo ŋ-ŋub o noli maa ka kpari bɛ noli la. Ŋuna a dahi alibarika yaa. A nya zuŋɔ bihi maa, ti yɛn chɛ ba. Zuŋɔ maa yaa. Ti yɛn chɛ bɛ yubu tiba yaa. Bɛ tin ti kpe daa pahi chinchina. Niŋdi shɛli a ni niŋ ŋɔ maa. A niŋ niŋ shɛm bana Liverpool ni niŋ la. Liverpool di Chelsea pɔri ayi. Sori ka a piri ni zuɣu kuri a kpe A kuri a kpe suwa. Mama ni. A nyɛ ti yɛn niŋ o shɛm yaa. Dɔw jaŋ ti kuo. Dɔw jaŋ ti kuo yaa. Dɔw maa bia bɛ o na bɛni. Naa. Yiŋ be wula? Naa. Naa. Paɣaba ni bihi? Naa. Naa. Alaafee zuɣu n-di saha ŋɔ. Tɔ. N nya n daa bɔra paɣasarili so, lala paɣasarili maa tinzun nira mi n-daa nyɛ o yɛra zaɣa n-daa nyɛ o. So ka m mini o beni ka n ti yɛn bo ka m bayi ni ni o di tinzun nir ti ka ŋmaai. So ka di saha paɣasarili maa daa tahi ma Yɛlivuhi Naa sani. O ni tahi Yɛlivuhi Naa sani ka Yɛlivuhi Naa ti chɛri shɛli daa m-bo bia maa. M ba mi ni o mi je mi mini bia maa. So ka ni kana ti yɛl a ka m mini a chani ka ti Woi, n chaŋ ya Yɛlivuhi sani. Mana pahi yɔŋɔ zaa na pa nyɛ ni tooi liri ba, bɛ nya ŋun tooi liri o yɔŋɔ. Woi, m baɣa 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 daa ti tari ma. Woi, Yɛlivuhi, n ku chaŋ ni di yi nyɛ luɣili kam yaa, di yi nyɛ luɣili kam ka a yɛli ma ni n chɛ ba ni chaŋ, amaa Yɛlivuhi yaa, yi di tiri di zuɣu maa, o ni tooi ti daadam nyɛvili, o kala alibarika. Di zuɣu ma baɣa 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 daa ti tari ma. Man bi bɔri binshɛɣu din yɛn kpɛhim o yɛla ni o bi mi ninkurugu. Di zuɣu wai wai man daa bɔri ni n wum o yɛtɔɣ shɛli wai n daa daa chaŋ nimaani turi n daa ka ka o bi tuma o mini m ba wulana. N chaŋ ya wai bom ninkuri so n kpɛma wai ami wai n wo wari yuli. N ku lahi chaŋ ti kpa turi. N chaŋ ti kpa turi. Wai, di nyɛ yɛlli kam ka a kana ni sɔŋ a, amaa yɛlivuhi ŋun nyɛ ŋa, wai, n yaa bi paai ni. Wai, yɛlivuhi naa gaafara. Wai, wulana. N mi saamba. A mi saamba? Wai. Din kani kuli saamba. Wai. Wai, yi maraaba. Wai, Shiriya, shiriya, shiriya kpe. Wai. Tuma bɛ wula. Na. Na. Ni ti yu palli. Na, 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 na. Ka tin kam puli saamba. Ŋɔ o ʒila France tiŋgbani ni. Gbanpiɛla ni silimiin tiŋ ka n yɛli maa o yi kpɛrila m-bɔŋɔ. To n kuli bela yiŋa waa di alibarika ka bɛ ti kpɛna. Ʒini ya gafara ʒiri kpɛha ʒiri kpɛha ʒiri kpɛ ka bɛ ti kpɛna di zuɣu dee m gbubi a ni boli a yuli dee Samira. Samira bibiri Samira ka a yi kpɛrila mi yuli paɣa na o wai duŋa daba paɣa to yɛlguna ŋuna dahi barika to Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛliya ni gbuŋgbuŋ yi lu kpa tulli ni bihi ban bi mi bi tɛha ni nobili m-bala ninkurugu ni baŋ ni no kurili m-bala fukumsi n-gbaag o. Ni asambuli mana binyɛra maa piibu piibu maa ti kana to asambuli mana bin piibu piibu maa ni kabaana ti daa piigi Afa Yahaya ka o chaŋ bi ku bukaata ka Suleiman bi kana M bi niŋ shɛli. M bi niŋ shɛli ka Jacob kana Jacob ŋun daa tuɣindi ti mi baŋ. M bi niŋ shɛli ni ka yuuni maa giligi ka Samira zaŋ o yi kpɛrila paɣa naana ni o kana ti zani ti paɣaba yaa domi ŋun gɔn nya paɣaba ni diri wahala shɛm o zaŋ a ni o ti zani ka ti foto ni mɔɣili kom yi naai vi malila Naawuni ashee katapila durova ni tu ni vi gbaai domi Naawuni bi gbiri mɔɣili. Di zaya wulana yaa sɔŋdi li. To di zuɣu yaa o kana to o bo guli ni polo lee du tia. O tabira. A sɔŋ ba ka o dee bi paari bi. To di pa taali. Ama Samira ŋɔ yaa ŋun gba nya dee bini nyo Hijɛnti nyo. Hijɛnti. Hijɛnti nyo ŋɔ o taarila niriba ayi. Oo. O yi kpɛrila ŋɔ ŋun lee ʒi silimiin tiŋa. Lala. To maa yɛliya ya ti ni kana chani puɣu maa shee a gola dabisili. Ayi ti yɛn niŋdi shɛm yaa domi din kana shɛm ŋɔ bipola yɛltɔɣa maa to di zuɣu paɣa naa bee o yuli paɣa naa bipiri paɣa naa ti yɛn niŋ shɛm yaa A di saɣi alizuma dali, to ka n ti zaŋ pola maa lahibali a gba a ŋɔ ni a paɣ taba maa ka bɛ zaa laɣim ka yi labina ka a ti zaŋ a ni mali nia shɛli n-zaŋ sɔŋ a gba yaa. Man ŋuna man yi ŋɔ yɛtɔɣ shɛli kani, a wumya bɛ bo? Hii! Dinzuɣu din beni m-bala. A'a, di niŋla nyaɣisim din naai ŋɔ. A nya yi ŋɔ? Yi ni yi ŋɔ maa doole n-nyɛ li. Yi ti nya binyɛr shɛŋa. Hii! Ŋɔ a ti wumya? To, m ma paɣ naa, ka mɔsi ŋahi ŋahi ya, na Kuran wara baa, ba ni ba wara baa, baa na fiino ŋɔ, fɛni bɔtɔni. Ni ninkuri bahi ŋɔ ka ʒiɛri maa mali ʒiya, lihila yili dam maa kpalan bili. Di zuɣu yaa, paɣ naa ni kɔŋɔ maa ni yaa, shee o gurigila o maŋa din vuui to. Doole n-nyɛ li. Paɣ naa di wum pala tiba ŋɔ. Ni zuɣu ka ti chaŋ. Ŋun a yaa niŋ o daalibarika, Naawuni gaafara. To biɛli ba za so. Paɣa yaa, wa n di bini maa. To di pa taali. Wa n di, wa bi di bini maa yaa, wa bi di bini maa, m ba kali ŋun dɔni tiŋ ka. Aba yaa chɛli pɔri, wula na chɛli pɔri. To Naawuni ni kundi, Naawuni ni kundi, Naawuni ni kundi. Bipiriba, Naawuni ni kundi yaa. Samira bɛ o, to Naawuni ni kundi. Ku bɛ ka di kpɛm yaa. Zuma dali maa ti ni. Zuma dali, ti ni liri soli. A ti liri soli o niriba ŋɔ. Halo eeh. Oi, kana yɛn n za loori eh ki na dibi de yi dibi timi kpɛna wai yuŋ maa o sa chɛ ka o telefon sa o sa gili yɛli nachimba maa ka bi laɣim zaa ni zuŋɔ bi laɣim mi chisimam oi Ka daa laɣim la sipaɣiba. Ai Naawuni oi Naawuni o nam yiko. Ka sini ya ka ndi kpɛna kpɛna. Na yɛlifuna puhiri paɣasara nachimba na wa puhiri saamba na na gaafariya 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 maa dahi barika to n kuli bela duu ka di n ma paɣa naa nim zaŋ loori na n ti za sambani maa ni ka doli kpɛna ti yɛli ma ni Dagbaŋ mi yɛn ni tɔha zaa nyɛ ni kahimbu naŋgban bɔbigu mini miiri daam man yɛ di ŋuna bilibili namdi polo polo bili namdi yoli yɛ ti doli sina ti dee n zaŋ ni yɛla amaa n lee pun tooi lahabali ya yuŋ maa a dee ti sa gili yi yɛli paɣasara ni nachimba ya zuŋɔ mini ti beni di zuɣu laa sa chɛ o daa dahali barika Afa Sulemana ba bini wuhibu la zuŋɔ zaawuni ŋɔ n-nyɛ li di zuɣu di chɛ ka m ba paɣa naa yaa ka o dii tɔhi nachimba din beni o yɛli naa din tu din zaŋ o chaŋ ka o ti deei ka o ti puhi bɛ gba to paɣa naa maraba bɛ piri o deei Samira bɛ o tuma bɛ wula naa naa To, to di pa taali ti ku lahi deei ti ku lahi wɔɣili yɛtɔɣa maa. Paɣa naa din beni, n nachimba maa m-bala. Bɛ mi a yɛla. To, a ni wula zama? Yɛlimaŋli di niŋ ma nyaɣisim pam. N kpuɣila napɔŋ yi Faransi tiŋgbani ni. M mi be Faransi tiŋgbani ni, yi mi ni pumpɔŋɔ dunia maa bɛ booni li la Global Village. A ni tooi be hali faasi ha ka binshɛɣu din niŋdi Tamale ka a nyari li intanɛt zuɣu. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu ni be Faransi tiŋgbani ni ka nyari binshɛɣu din kɔɣiri bihiri Tamale tiŋgbani ŋɔ ni ŋɔ, di bi niŋ ma nyaɣisim. M mi yila Tamale, n ya buɣilan yaaŋa n-nyɛ ma, Tamale tiŋgbani bia n-nyɛ ma, na bia n-nyɛ ma ka n ʒiya ŋɔ. Ka m be nimaani m mini silimiinsi n-tumda. M be ni yuugi n yuun pishi m-bala. Di di bi tu ni n lan kuna Ghana. Lala n-nyɛ li. Dama n nyari ni bɔri binshɛɣu kam. Amaa ka din ku yɛli ma, A suhiri Naawuni, a bi suhiri bɔri a ko dibu. Naawuni bi zaŋdi so a kɔŋko puli n-tira. Laa n-nyɛ li. Yɛtɔɣ kara ka o Ehe, yɛri di maa. zuɣu ka maa kana ti lihi ti pumpɔŋɔ zaba zaba ŋɔ, politician yɛn bela tiŋ shɛli ka o bihi be sambana ni shikuruti. Ti mini politicians bihi n-chaŋ university Faransi tiŋgbani ni, Paris tiŋgbani ni nti naagi ka bɛ kana politics saha nti zaŋ shinkaafa kpalaŋa bula daba ala ka a yɛn di li n-zaŋ 20 Ghana cedis daba ala ka a yɛn di li ka yɛla ni a chaŋ ti nyo ŋumbɔŋɔ yili mi ni a nyɔri yili shɛli maa di di daa di take um, what do I say di take kama a ba yuun pishi yuun kɔbiga ka o ti zaŋ me yili lala yili bee so ba yuun kɔbigi yuun pishi ka o ti zaŋ me lala yili ka bi yɛla politician ʒi Ankara ka yɛla ni a chaŋ ti nyo a kpee ba yili ka bi juuli bahi a nyɛ ninkurigu a gba ni kurigi na ti paagi o di zuɣu man yɛtɔɣa ku nyɛla juli EP man assembly woman ti paɣasara n chani Kayayula n kana ti ʒini Ankara Ankara n-chira anu m-bala ka n ti kana Tamale tiŋgbani ni. N nya ka paɣa kɔmbɔm ayi Ankaringi duli n-duli n-kpaasiri Kayaayo bila. Ka n taagi ka m mini n zonima mini Samira, Samira n-kana ti tuhi ma sola Ghana. Di zuɣu pɔi ka n yɛn kpuɣi napɔŋ yiɣisi kana ŋɔ, man malila yɛla anahi. Ti mi yi vote ma into power as assembly woman for this area, Naawuni gaafara paɣa n-nyɛ ma ka fɔhiri mi. Timiya ma yuma anahi ni bi tum n tuma ka yi bi lan vooti ma. Yuma anahi kaman tin ya. N ku suhiri ya mi ni yi ti ma yuma anahi pumpɔŋ ni bi tum n tuma ni bi tum m malila yɛla anahi silimiinsi yɛli ni 4 points kaman ʒina ni ti yɛli mi. Di zuɣu yi ti ma yuma anahi ka di bi niŋ yi ni di lan vooti ya. A yi kana ti lihi ti paɣasara ban chani kaaya yi, so beni bɛ bɔri o ban ba lan kani ma lan kani ni di lihi o chibisi ka yɛli maa. So kani ni o lihi o shikuru, o di bɔri ni o lɛbi looya, o bɔri ni o lɛbi nɛsi ka ba lan kani ma kani tahili ti chɛ ka ma ka duu ka ma nyin ti a bia bo hali ka ti chɛ ka o yɛli ni o gba ni kpa niŋ polo ti ma. Mi ni kuna bɛ bi yɛri ba yɛm ŋɔ ni ka chɛ a bi kana. Man ni kana power di zaa ni che n yɛli n silimiin taba ni ti zaŋ sugar cane factory kana Tamale tiŋgbani ni ka Ankara ka di yɛn zaŋ ka Kumahi Tamale tiŋgbani ni shikiri a nyɛ ŋɔ shikiri ŋɔ ti yɛn employ la niriba million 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 pishi bambɔŋɔ ni kana asiba ka ka niŋ eh, awa dibayobu ka kuli ka bambɔŋɔ kana nti niŋ lala n yɛn nyɛli a nyɛ ŋɔ ka ayayo chandi lan beni bidibsi ni n ʒiya la hali ti yi ko n-nyɛ club gaŋ din be Tamale Naawuni gafara N pun organise with i wumdi international teams, Michael Essien daa ŋmɛri team shɛli France ka beni, n zo n su team maa. N yɛn zaŋ la lala club maa na tuzɔbila n ti zali Tamale ŋɔ. Di zuɣu ka di niŋ clubs dibayi. Yi mi ni bɔri yu shɛli ka yi yɛn tima ka n zaŋ tiba. A nya zaba zaba entertainment ni kani zuɣu ka zaba zabira. Ti camera men ŋɔ ka ti zaŋ ba chaŋ workshop India ka bɛ ti bɔhim camera tricks. Ka ti kana ti pii bipola ŋɔ ka yi actiri films bɔ ka yi lan bɔri yaha? Ka ti yɔri directors, ka yɔri producers, ka yɔri producers, n-yɔri creative directors, n-yɔri artistic directors, ka yɔri sokam. A nya ŋɔ zabili lan baa politician ni kana yi ku yuhi o ka o zaŋ o kpali gari. Tɔ! Man ni mali yɛl shɛli zaa m-bala. Ni ti nyɛra la a chaŋ tiŋkpansi nyɛri maa di muɣisi niriba pam. N yɛn sala clinic kam tiŋkpaŋ kam din nuu ni pa di zuɣu n-zaŋ clinic bibihi ka ka ti traini niriba ka yi tum yi baŋdi nyɛri maa din yihiri shɛm ka ti mi nyɛli ka sambu mi nyɛli di gba ku nyɛla binshɛɣu ti ni nyuri kom ni ka di be kom O ni. nyɛlifu bo. Ehe nyɛlifu. A ti wum ehe nyɛlifu m-bala ehe di zuɣu ka ti zaŋ ti niŋ clinic clinic n traini bipola la bɔ ka yi lan bɔra? Di zuɣu man yɛtɔɣa zaa m-bala. Di zuɣu m puhiya ka paɣi. Dagbaŋ maŋ nyɛ ka bɛ yɛli yaa ni shee n-da paa shee n-da paa sapaɣ na ŋuni n-su gariŋ na ŋuni n-su sabisa ni bi su nantarisi naba ni su ka dapaa lan do duu lihiri ba a yi ŋɔ o ni yɛli shɛm ŋɔ di ka nandahima hali maa lihirila tɔɣiri yaa sikiri kpalan bihi anu ka koli mɛ jira kpee sikiri kpalan bihi anu ŋɔ ni ka tɔɣiri yina ti niŋ nambɔɣu sikiri kpalan bihi anu ka koli mɛ jira kpɛ di puuni ka o ʒe noo gahim bi zaa ti labi ka gbaai niŋ ti a paɣa ŋɔ yi tahi sikiri yi to nachimba yi wumya bebo yɛlifuhi din yɛn yɛli ba shɛm yaa sokam kulima ya ŋɔ tiŋgbana nyɛya ya yi ŋɔ tiŋgbana nyɛya a chaŋ ti lihi baabuli baabuli maa ti o yɛliya. Sarki, if you do good, you do for yourself. If you do bad, you do for yourself. Kuli ya ti leei ma to for Naa nyɛli. Paɣa m-bala ka o ganta jili yina ni o ti faai ti bahi. Ka dabba so kpala yili ka a chaŋ ti ʒi palimɛnti ka bi tooi niŋ shɛli. Ka ŋmariti la ʒiri. Ka ti ku tooi yɛli. Ka ŋmariti la ʒiri. M ma na paɣa Sarki, chaɣ ti bahi ba ka bi deei. Bɛ kula Naawuni sabila la. Naawuni sabila la.